Manipur Naga Revolutionary Front MNRF ki chairman Yaona lalawlup adugi Maruoiba Meeoi ahum Assam Rifles amasung More Police ki apunba kanguna Phare haire atopa pawgili kunamana MNRF ki chairman Yaona lalawlup adugi Meeoi ahum adu Manipur lengang sinduna pangthokpa homecoming ceremony amada athu matangi manungda Chief Minister da sangjaraba yana sulaire haire sabsaba likul amakhang mangamdriba paw asna haire bade thasigi kuntaruk ke yukpung 9 ifumuarom ta matamda Indo Myanmar border area wariba salawa amadi B Bungyang village ani gi marakta combined forces athakiba operation da MNRF ki chairman Yaona lalawlup adugi Maruoiba Meeoi ahum adu far pangam khivani haire farba sing adugi manungda MNRF ki chairman wariba Kangkokpi district ki Thonglan atongba village dagi lieutenant Lengkhongpa Elias Atai Sanden district ki Komla Thabi dagi second lieutenant Morning Thar amadi Ukul district ki Tasar dagi sergeant major Sangasan kawi chairman ni hariba lieutenant Lengkhongpa Elias Atai mahak lup adugi 2018 base ki army number 0368 ni haire